Google det. Meðalfellsvatn. Ágætisveiði, fekk alveg hellinga hérna auðriða. Svona í minni kantinu kannski. En allt í lagi. Svona, ég fekk örugglega svona 7-8 stykki og Bubbi fekk 3. Ég notaði hérna litla báti minn. Fór hann sent út, það var mest við eyjuna hérna fyrir utan. Sérstu kannski ekki nógu vel en hérna fullt af auðriða hérna og bara rosa gaman. Visti helling. Það erfitt að bregða við fiskinum þegar maður að bóta. En hérna bara fullt af fiski, rosa gaman. Fín kvöldstund.